Kardom don marli atum. Pini lethot isi apor mesen ason chethek pon longsi nelihin pen eson soni video paklang pon kangtung. Aphrangsi video paklang ponpe aphrang pini APHLC along kejapon alangli Sir J I Kathar aphan aphrangsi neli suri suri kardom pajir pon ingtung. Lapen alangli along abangphu do-an atum alangli along kacherapdun, kadokave klemdun rapet, damdun rapet alanglitum aphan ansi suri suri kardomlo. Lasi adunthu dothulang, women wing along pen keklem pon mate kejapon lin alangli akehaipi Rita Kramsapi alangliphan sitame suri suri kardom choro parlo. Lasi neli pini kepaklang ponji, pachini ponji pu alamthe aputhak apot puthot angkung dam pon thulonang. Labangso along neli kepaklang pon kangtung ladak ke son pho alamthe pen neli paklang pon ingtung, son pho alamthe. Son pho alamthe apot abangke lalo Indian Constitution along ketok Sixth Schedule aron paragraph 2 lapen subparagraph 7 along ketok pon inglong aso kalidet atum aphan mate tribal akhei kalidet aphan voter list pen amen ingthan un, ingthan vek nangpo lasi. Te haladak Constitution along nengke laso aron kebi tangkokle kopi apotsi Council along Team Karbi Anglong pu amen kachi-ir atum pi apot non puan laso aron klem pon un-edetlo, amen ingthan un-edetlo. Lasi labangke klem vek nangji, amen ingthan vek nangpo, keche aso atum aphan amen ingthan vek nangji lake. La jongsi ingthanthe pulo tangte Karbi akhei nangkevir pen kesung apor nanglerokpo. Non ta nangle-etlo. Lasi ilitum kadokave atum labangso aron abangke amen kangthan nangji pura ilitum kangthandun ke lake ilitum ke un-e. Te alanglitum Council along charibom ke Team Karbi Anglong halatum abangke klem pon unlo. Si Council abitung atum abang kopi apot klem pon un-edetlo. Laso abang arjudam memelo. Alanglitum ke Central Ruling Party kopi alsi kedo ma non. Te alanglitum ke haladak laso a ruling party alongsi alanglitum ke kedodunlo. Te ingthan unvek nangji lake, ke-un-edet nangji aron ta ave. Unvek nangji ta. Lahenlo neli kepudam kangtung abangke. Lasi nelitum APHLC pen ke laso abangke nelitum ke nangjongdunvekji, aphong aphong seta nelitum ke ningjepo. Athema nanglitum kopi apot laso abang klem haihedet. Klem haihedet kopi apotlo. Lalo. Adunthu kepaklang ponji number hini, point number 2. East West Karbi Anglong lapen Dima Hasao along Panchayat Raj puke ington ponvek nangji lake Council abitung atum, laso aron deng longle, klem longle. Deng masi longle lapen klem longle lake chokche laso aron ke. Totally we condemn this one. In the Sixth Schedule area, it cannot do all this. Laso abang klem pon un-e. Tribal area along ke van un-e lake. Latum ripik village council pusi mo nangpuji apor ahut. Langding orat atum village council ke lake puji. Council abitung atum abangke. Tame village council pu adim abangke autonomous pu ave hadak, autonomic kali. Autonomy kali lake. Lasi village council pusitame kele dam ke, kele damji abang ke lake Panchayat Raj pu aphan lo lake. Lasi labang ke totally condemn, laso abang ke upai masi ave, labang ke nangjongdunvekji, ako nelitum APHLC abitung pen nelitum ke nangkroidunde. Kroi masi nangkroidunde. Lahenlo. Point number 2 lo. Point number 3 abang ke Indian government atum along tin, ason tin along Sixth Schedule aron nangkipridunlo. Kopi apotlo? Netum APHLC atum ke nangchedondunde pen nangkroidunde. Council abitung along non kedobom atum sita alanglitum ta tribal lo. Sixth Schedule aron alanglitum ta pathevek nangji atum lo. Ante kopi apot laso abang chesongdun un-edetlo? Council along Sixth Schedule a-power konatlo? Council a-power ta konatlo? Labang prapjin pen laso ajakong pachedoji, council ajakong pachelong-etji aphan nanglitum council abitung aphan neli ahin pen mate nelitum APHLC a-political party pen lasi nangkejongdunlo, prapjin pen nanglitum lahai power chevanlaptha. Rat atum nanglitum aphan kabisat mate nangkachini nangkekroi angthek ansi klangpo. Lahenlo point number 3 abang ke. Point number 4. Point number 4 abang ke prapjin pen Karbi Anglong kedo kethak, Karbi akhei kedo kethak kerengji aphan Article 244A laso abang pachunveknon, prapjin pen pachun nangpo. Laso jongsi pachunche pulo tangte, laso abang kosonlo? Ma Article 244A kopilo la tong chinidamdedet ma? Pini anta klempon thekthedet council abitung atum ta. BJP a-ruling party alongsi a-council along abitung amatsi kedodunlo, central government kopima laso atengsi alanglitum kedodunlo. Te kopi apotlo? Isivet a-government lo nanglitum ke. Regional ta kalilo. Te ruling party kopisi kedo ma laso atengsi nanglitum kedodun, kopi apot lahai implement dun un-edetlo? La isi charjudam memelo. Article 244A was inserted by the Constitution, 22nd Amendment Act 1969, which enable Parliament to pass an act to form within the state of Assam an autonomous state. Lasi lahenlo. Mathadam pamenoi. Comprising whether wholly or in part all or any of certain specified tribal area, including East West Karbi Anglong and Dima Hasao. Lake ilitum lasi laso ahormu ke ilitum kenangvekpo lake. Vanvek ngoi, vanvek nangpo. Nelitum APHLC atum abangke akemang, lasonsi akemang do. Te akeme tong kemang ma, keheno kemanglo. Ta kemesen kemang apotsi APHLC atum along ke lasi rat akekroi armung ke ongmunak titiklo. Te nanglitum jongsi, non council along charibom atum jongsi, lahai akam lahai akimi akam jongsi rat aphan paklang thekpo asonte, nanglitum rongsi, nanglitum alongsi kekroi pen nangkacherap armung ongji. Ta non ke nanglitum along ave. Lahenlo neli kepudam abangke. Lake point number 4 lo. Point number 4 lo. Ako dunthu dothulang, isi point number 5 abangke. Bongoli akhei atum. Bongoli akhei atum ilitum aphan nangkepavirji aphan alanglitum non kachesikpon mate arisim kachebonai ason kachethik dotanglo. Council kecharipon kechokche pen ajok pen latum aphan kedo adim kepek. Kedo adim kepek, amek kejang adim kepek, pen kangni adim kepek, pen ajok non ilitum ke kesung kephonanglo. UBLA pu latum ke nangkachesenglo non. Bongo Sena atum. UBLA pu. Pilo kepudam lake United Bengal Liberation Army to. United Bengal Liberation Army. Lalo BJP atum nanglitum council along kecharipon kechokche pen ajok non abangke Bongoli atum la-ansi bang ladaksi nangcheseng longpoplo. Bongo Sena pu chinine te Bongo Sena atumlo lake. Kopilo ladak kepamanji pu ke lake Banga Bhumi to, Banga Bhumi pu. Bongoli adet kepaman ponji ta ho, Karbi Anglong along. Karbi Anglong ilitum alongle alongsi abangke Bongoli adet paman ponji ta ho. Abangke UBLA pu cheseng-etlo. Te phere meme angtheklo lake. Pachobai pu alam kalilo, ahokpet si neli ta kepaklanglo lake. Si point number 5 along lahenlo, kaphere meme ang ang apor saide non ilitum aphan BJP atum nangkerol kechokche pen ajoinelo. Pen point number 6, eson do thukokpo. Point number 6 abangke lalo, ex autonomous district pu hala ECI along website along keklangpon. Lake paprai vek nai. Lake nelitum APHLC atum pen ke lake totally nelitum condemn lake. Chokche paprai vek nai, paprai vek nangpo. Ex autonomous district pu ECI along website along keklangpon ke lake keme-o kali. Mo a council masi lake avedetpo lake. Autonomous pu ta chipu nela, a council masi ahem masi avelo nonke. Archokpi ta avelo, ahem ta avedetpo mo. Lasi lahenlo non council abitung aphan choningrilo. Ajat le punoi laso abangke paprai ponvek nangpo. Isi akimi atovarlo, paprai ponthek pulote rat atum ta nanglitum aphan ning sam-upo. Pen Karbi akhei ilitum an sitame kadokave ta ning chingsampikpo nanglitum aphan. Lasi council abitung atum la prapjin pen laso abang paprai pon-iknon. Lasi donmarli atum, non ilitum along kematha pon nangji ason dopik. Si ko-an ma ilitum non ke rengdok rengni kedo pon nangji along abangke ilitum rengdok rengni do pon longle. Kaike ma sitame ilitum kachesong pon nang, eson pen eson, eson pen eson kachesong pon nang. Lake ilitum aphan nangkachari pon kechokche kalile atovar nangkeja pon ajoine si ilitum lapu-an sung pon nang aretlo. Lasi non ephrang kevangji lang abangke ilitum lapuson radet sitame akeheno atovar along kedundedetji aphansi neli ahin pen ta nangchoningrilo. Si non ephrang abangke ilitum APHLC pangtang nang, alangli sar J I Kathar ilitum aphan nangkeja pon ateng ilitum klemdun thip nang, klemdun perlo nang. Lapen do-an Karbi do-an sitame ilitum laso ateng pen ilitum akemang ke hemprek longle tik itum sang nangne, labang ke lahenlo. Ilitum akemang ke hemprek longle tik netum sangse pu slogan ke APHLC along lahenlo. Lasi hemprek longle tik itum sang nangne, lasi hemprek longle tik sangselo, sang nangnelo. Si laso ateng le ilitum klemponvek nang, damponvek nang, arnisi marnisi ilitum pachunvek nang. Lasi lahenlo don marli atum, APHLC long live, tribal unity long live, lapen ansose APHLC achethe pading nang, pen ilitum Sar J I Kathar ansose nangpajapon pamesen nang, lasi lapu-an ansi neli lamthe ingtonpon-ikkoklo, kardom.